Witam was moi Rostomili, tu Johanka Ślązaczka. Na wstępie, że chciała FES podziękować za wszelkie wyrazy sympatii i gratulacje odnośnie naszej ustawy o języku śląskim. Wiecie, ja czekała bardzo długo na to, co by to nastąpiło. Od dzieciństwa my byli rugowani we szkole, język nasz był rugowany, kazali nam gadać po polsku. Chcieli nas na siłę zmieniać, a to jest po prostu daremny futer, wiecie, to się tak nie da, bo śląskość jest w sercu, w duszy, w głowie i to się nie do czego wyrzec, ani wyciepnąć to z człowieka. Niektórzy tak myślą, że tak idzie. Nie, nie idzie. To jest nasze dziedzictwo. I to, że my walczymy o ten język śląski, to jest ino to, że chcemy swojego malutkiego placu na tej ziemi, żeby można było w szuli uczyć bajtli, jak jest nasze tradycje, jak jest język pisany, jak jest język ten, bo wbrew pozorom język śląski ma swoja gramatyka, odmiana i jest językiem.